Dan besok angkat ini sejak before circle sampai ada bab lainnya meeting kita online hari okay. Di prai dengan Christopher Nazarbai, di prai dari Paula Handang Korintia, Jaimra Christopher Nazarbai besar sampai gedan dasanai nani. Dengan gedan dasanai sernia Kristonia. Mana cakai jangan gedan dasanai jangan ada niprai jangan naik lakukan pada ada bah dia isani panjang bombo kalam nanai kasih pansi maharani bipa sanai kai dia bah hakni guni ni bipa anane jangan berkuah bukan arsastra berkuah jangan percaya. Dan ini kena denai jangan Yesus Kristus ni China ini semandai. China ini sekarang bini jiwana mama jangan berjalan ben jangan berkuah johon ni lenai bilai ni prai jangan kerasan bai. Jidai balap ni sari ni prai let lana ni jangan jibu sari ni brezine sari sim jangan prai bai. Je Yesus Kristus ni jiwana mama jangan jabade. Arbiya ma jangan ini kita jangan thangnane dan arham masih menghari kohai gaun ni sela berkelapai ada ji serajang ko dadaman be Easter ni prai jangan apa orang jangan kezahan sampai men dari Easter kena arbau jangan apa kena ada kadri jangan semua menbabai kamu menbaik serni darai Yesus Kristus ni darai dan bini kene jangan bis jangan berbuat jangan percaya, oblah jangan bini soloko jangan bercakap. Dan Yesus Kristus ni jemuna dia berusaha senang deh, dia berusaha senang sama Yesuswa dia mah kebang kita berpendeh. Ada Yesus ni jemai bungai kunis samai amat ada istri pasal kohai ramai kena pasti deh. Jangan seji Yesus ni krusal bungai patrak jangan naikkan. Because jangan benar harga tabal Lukas ni. Nejitam balam ramai ham zibai sariau jangan orang benar kaya. Lukas ni nejitam balam ham zibai sariau bebas di letai dong. Antai Yesuswa hanbai. Apa? Bisa ni dai ko nagar. Mana bisa kau seni maunai kau mencari. Yesus Kristus sayang krusau mendeng, nemni cakai, amni cakai, bimi fai senol bisodeng. Maunai bisodeng, apa? Bisa ni dai ko nagar. Mana bisa kau seni maunai kau mencari. Jaga sengsara menai semua. Kebang terkini naik orang berjumpa manai isirko kebang semua mandi alame, isirko tengok okuman alame, kebang semua jaga isirko sinai labe, isirko sinai bedi mohor nane kebang semua jaga kau prokai, prokai arbit prokai naik itu. Tuhan ini jangan makan lama, jangan dai makan, apa makan? Sase lid kira bebe di lidah, dia bebe di lidah. No sin will go unpunished. Kuno mense hak maunaya, dia mah bini bincai mana jase tanai nuane, bim hak maunai je punishment bini je mama mense banca mungkin bekum mana barana tanai nuane samse mama mense banca ko juga mungkin jengni operan maunai cakai jengni hak maunai cakai kebang semua jangan masih jangan lain jangan mentai kemana hak malu mense ada baik mincinane berjaga malu ada mense ada baik Miti soyau jangan mau.
दा बेनिखायनो संसाराव थानाय मानसि साफ्रोमबो गोथार नङा संसाराव थानाय जेसेबां मानसिफोर दं बे मानसि साफ्रोमबो परफेक्ट नङा थार नङा जोंनि जिबनाव गोबां जोंहा फिसा फिसौ खुनिफोर दङ फिसा फिसौ जोङो पाप मावनायफोर दङ दाय मावनायफोर दङ बे गासैबो पाप मानिनि थाखाय दिनै जिसु ख्रिस्ट'आ बिफा इसोरनाव बे जोंनि थाखाय बिस'दों आफा बिसोरनि दायखौ नागार मानोना बिसोरो मिथिया जोङो मिथिया बबे समाव जोङो मा मावदों बबेबा समाव जोङो मावनाङैफोरखौ जोङो मावनाङो बबेबा समाव मावनांगौखौ जोङो मावा दा नै बेफोरबो जोंनि थाखाय बियो इसोरनि सिगाङाव अपराध बेनिखायनो सेथि जिसु ख्रिस्ट'नि जोबथा आगान सुरनायाव क्रुसाव होनाय बेनो बिफा इसोरनियाव नोंनि थाखाय आरो आंनि थाखाय बे बिफानाव बिस'दों आरो नैथि जिसु ख्रिस्ट'नि क्रुसाव बुंनाया बेनो जाबाय जों बेखौ मोननो हागोन लुकासनिनो 23 राननाय 43 सारियावहाय बेबायदि लिरनाय दं जोङो बेखौ खोनासंनि लुकासनि 23 अध्याय 43 पदआवहाय आरो जिसुआ होनबाय नंथारगौ आं नोंखौ होनो दिनै नोङो पाराडाइसाव आंजों लोगोसे जागोन जोङो मिथिगौ जिसु ख्रिस्ट'जों लोगोसे सानै दुष्ट मानसिफोर एबा सिखावफोरखौबो जिसु ख्रिस्ट'जों लोगोसे क्रुसाव आलायफादों बिसोरो गावसोरनि अपराध मावनायनि थाखाय बिसोरो क्रुसाव आलायजादों बिसोरो मोनखानांगौ बान्थाखौ मोनदों नाथाय जिसु ख्रिस्ट'आ जों मानसिफोरनि थाखाय बे गावखौहाय दोषि खालामनानै बे क्रुसाव आलायजादों बियो जेबो गोरोन्थि मावाखैमोन अब्लाबो बे क्रुसाव आलायजादों दा बेनिखायनो बे सानै सिखाव दुष्ट मानसिफ्रा जायफ्रा आलायजादों बे सानैनि गेजेराव सासेया मा होनदों नोङो जुदि इसोरनि फिसाब्ला नोङो गावखौ बासाय आरो नोङो जोंखौबो बासायदो ओरै होननानै आरो सासेया बुंबाय जे बेयो बुंबाय जे बे जेबो दाय मावाखै नाथाय नों आरो आं जोङो गावनि दायनि थाखाय गावनि दोषनि थाखायसो जोङो क्रुसाव आलायजादों अब्ला जिसुआ बे मानसिखौ अनखांनानै होननाय जाबाय जे नंथारगौ आं नोंखौ होनो दिनै नोङो पेराडाइसाव आंजों लोगोसे जागोन लोगोसे थागोन होननानै दा बेजोंनो जोङो मिथिनो हायो जि समाव जि मुहूर्त समाव जोङो जिसु ख्रिस्ट'खौ आंनि बासायगिरि होननानै जोङो जोंनि दाय अपराधफोरखौहाय जोङो जेब्ला खेमा बिनानै इसोराव फैगोन जिसु ख्रिस्ट'नाव फैगोन बे समावनो बासाय जानायखौ जोङो मोननो हायो आरो बे समावनो ख्रिस्ट'आबो जोंखौ नाजावनो थाखाय बियो थामथिम अरायबो थामथिम आङो मोनसे लेखायाव फरायदों आरो बे लेखानि लिरगिरिया होनदों बे क्रुसा मानो गन मोननैजों बे गेजेराव थास'जादों होननानै बियो बुंदों अब्ला बे लिरगिरिया बेखौनो बुङो बे क्रुसनि ओंथिया जाबाय गेजेरनि जे सिदा होनाय बे मा होनदों सापर्टिंनो बे मा खुन्थिया सापर्ट खालामग्रानो आरो बे ओरै थास'नाया जाबाय गसंनाया जाबाय बे जाबाय ख्रिस्ट'नि आखाइ फोलावनाय नै आङो नोंसोरखौ नाजावनो थामथिम होननानै बे लिरगिरिया बेबायदि लिरो दा बेनिखायनो दिनै बे क्रुसनि ओंथियानो जाबाय जिसु ख्रिस्ट'आ जे गावनि सम्पूर्ण जिबनखौ गथायनायजों लोगोसे गावनि आखाइखौ जे फुवारनानै जोंखौ लिंदों जोंखौ हांख्रायदों
krusni nersanane beda zabai. Bini kene krusni prai hande, skau hande, dusto mansko hande, nenge angko sinai baibla, dinai nenge amde paradise out agar, nane soyong Yesus Kristus bekuhai bunda. Arhamtiam jangan Yesus Kristus ni krusni prai bunda ko jangan naini jangan bekuhai benda agar. Johan ni 19 ayat ini jangan sabis orang jangan naik belakang no pengen. Johan ni 19 ni sabis awal benda jabai. Jiswa bimaku arangkau online selako kacau kosong naik nurane biar bimaku hendak. Ai nay nemni sas saya. Bini yang jama jabai. Jiswa gauni bima Maryam Kurban hade mansi rupai Jisu Kristus Maryam ni gederdem janam janane Jisu nabe madam dong chui dong arjamani madamau jeri beri jengha ongko kodong Jisu nabe bebedi mense ongko donomen bini kene jebla sancipta Yesus Kristus ko kaiden na triya kai kanale anzat nai takai jala ko ohebau jong sude bisma ma bokhe are deya ko bide ola bejene Yesus Kristus mansi pohore jerni madamau jere choi are deidom bebedine Kristus abe Ishani bisa babe bie mansi pohore me songsau penane biar jernih takai biar terpede. Tapi orang biar ada bima tu biar mana ada jengkude. Ai nei nengmi neng saswaya. Otak neng jodoh hanai Jiswa mansi pohore dene biar pedeng man mansi pohore jernih belade. Andre mansi pohore ne mansi mahani takai gauni jiwa ko biar bahkan dan syurabai habai kerana krusau nampu berbe krusau jengcat janai salah berbe Yesus Kristus gauni bima ko bawa gauni bima ko bawa ke gebang semua jalan gauni bima ko jaga bawa jadi bima berdi jengko maaf kostoni gezer kampadang pederdang polaudang perendang ganhadang jongodang dari Yesus Kristus gauni anti jemtanai sama labe biar bima ko gosekam nanai dari bima ni segala gau ko korisha hada nei namsas laya dari kasih bohong ni mansi podi takai dari gauni jiu ko bai jeko naki isra porikalpana kalana nei jeko naki isra sigang ni pene serji janai ni pene porikalpana kalana nei dari depohai mau kuda bemasi gidi itihas tapi ni pene dari Yesus Kristus abad dari kainamgo muhutto sonabe gauni bima ko biar bawa kai dan bin gebang semua jangan gauni bima ko bawa gebang semua jangan gauni bima ko jangan menerima dan bini kene bi Yesus Kristus ni krusau bumnai ni kezat jangan mansi mahari ko bende perenda jangan serang jadi August tahun mana gauni bima atau gauni bima ko kesekangan ko dari nanai bense gede salam taiko jangan salam nahaya seni pran Yesus Kristus di pran ar beja Yesus Kristus anda Calvary Cross di pran jangan betul pernah akan matai ni satai sebadan ni socialist porahai jangan pernah ni matai ni satai ni socialist porko jangan pernah ni kohai bebedi anda Yesus Amen muka tamsoa Jiswa geder raujan gaprenane hande ili lama sababtani bini mania jabai amni isser na mana amko namarke
Eli Eli lema sabachthani. Bini mana jabai Amni Easter, Amni Easter. Nengah mana aku natak. Jadi bima tako Yesus Kristus ani tak krusau mendengar tak. Dia nonggo gatam Easter di bisa menbelabe. Nengni amni takai dia Easter di prai gazan jana genang jana. Bini kena bipanya dia aras kalapte. Apa dengan aku mana nagar ke? Dengan aku masai de, dengan aku hemazam hade. Dukuni gezer je, dahani gezer je. Yesus Kristus be batriko bukten. Samsara tanai sama, jangan gebam sama, jangan legam persen, jangan bima bima persen. Apa jangan apun mansi persen be, jangan hostoris sama, bima aponis sama, jangan engkar saya, jangan nagar saya. Natai jangan sase Easter. Ji Easter orai som jeng chaye orai som chaye jengni samsara thanai legopra jengni samsara thanai bima dipana jengkon nagar labe be Easter jengkon nagara be jeng orai som nagar Easter dan bini kene be Yesus Kristus ne Calvary krus ni sampai be patoko buknai ni thar jadi jabai dia gamnai gesa gamnai jangan jadi gift ni nezine balabau jangan pernah menahai bahan David amaten gift ni nezine ranai deba balabau jangan naik lalu mengen bahan David bebe di hande se saria hande Amni Easter nanga ampo mana nagar ke. Eke pada pada David bende. Artinya pada nanga ampo pasaya laban amni gabzi na ini prai mane kesanau take. Karena David ada berpos deh. Arni bodoh amni Easter ame dina gabzi babe. Dengan sengakai, ada orang inglabe, angna menganai kaya. Natai Israel ni, bangai naini singhasanau jonai dengan getah. Israel jengkau dene gauni bisaber kalambai, be Israel getah Israel. Israel jengko babla nagara, ar Israel jengko babla Neusya, ar Israel jengko babla jengko kai padau dengene babla jengko basaya das aya be orang so basai. Jengko hemazam ye, ade bedre sase lead kira mense lekau hunde, lekau bebe lead de, jengko kai padau dengene. Bini condition mana kaya condition kaya mencapai safety condition awal jabla Easter ko bauge jengko armo punerai jengje Easter ko besakam kaya bini cakai jenis jimanaba becakai kerasukuya nanai bebedin lindai bemansa. Dan bini kena jangan kebang semua hal kosmo kalamai dan aku sebab kalamai kan Isya kemalai ambil jimonal mana bebedi jangan letakkan. Naik baru matric result angkat baik, HS nabal angkat sekian bawah sini unaune, kaise foto prama kalamai, pramani aras dihore, serba ketabai ganau, serba pastor Masih kenal Rana ni onurut di pore. Rana kalamai bisa takai nanti masa baik korekop pelzau mana Isra dorbalan mana pelzak. Isra amni pinai ko mana kena suaksai.
मानो फेल जाखो होननानै गोबां समाव बेबायदि जोङो प्रश्न सोङो जोङो सोङो नाथाय इंलिसाव मोनसे प्रभाब लिरनाय दंदै failure is the pillar of success. Failure is the pillar of success. जायफ्रा फेल जादों बे फेल जानायफ्रा मा होनो खुन्थिया सोरनि थाखाय खुन्थिया बै पास जानायफोरनि थाखाय खुन्थियानो फेल जानायफ्रा बै पास जानायफोरनि थाखाय खुन्थिया बिसोरनि सायाव सोनारनानै बिसोरनि सायाव गसंनानै बैसोरा पास जादों होननानै सासे बोसोरगिरिया प्रभाबाव बेबायदि लिरदों Failure is the pillar of success. बिनि ओंथियानो जाबाय जोङो माबा मोनसे खैफोदाव गोलैब्लाबो जोङो फेल जाब्लाबो जोङो उथ्रिनो हायाब्लाबो जोङो निराशा जानो नाङा मानि थाखाय जोङो खुन्थिया बायदि गोगोम जानानै थानांगौ दा बेनिखायनो बे ब्रैथि इसोरनि जिसु ख्रिस्टनि कालभारि क्रुसाव बुंनायनि खारना बेनो जे आंनि इसोर नों आंखौ मानो नागारखो होननायनि खारनानो बेनो जेन' जोङो फोथायनो सोलोङो जोङो गोगोम खुन्थिया बायदि गसंनो जोङो सोलोंनो हायो दा बेनिखायनो जिसु ख्रिस्टआ जोंखौहाय मा फोरोंदों जेन' जोंनि फोथायनाया गोगोम जायो आरो जोङो जिसु ख्रिस्टनि बाथि कालभारि क्रुसाव बुंनाय बाथ्राखौ जों मोननो हागोन बे जहननिनो 19 अध्यायनि 28 पदावहाय लिरनाय दङ बहाय मा लिरदों जहननि 19 28आव बेबायदि लिरदों बे गोखै द्राक्षा बिदै बुंजासे गंसे दो दंमोन आरो बिसोरो गोखै द्राक्षा बिदै बुंजासे बिदै सोबखांग्राखौ एसाव थुनानै बिनि खुगायाव होबाय जिसुआ बे गोखै द्राक्षा बिदैखौ लोंनानै होनबाय 28 बिनि उनाव गासैबो जाजोबखाबाय होननानै जिसुआ मिथिबाय आरो गोथार लिरनाया जाफुंनाय बायदि बियो होनबाय आंहा गाबदों बे स्टेटमेन्ट आंहा गाबदों जेखौ इंलिसाव I thirst बे जाबाय जिसु ख्रिस्टनि गाबनाया संसारनि मोदोमनि नांगौ दैखौ गाहाखै बियो नाथाय बिनि गाबनाया जाबाय जे संसाराव जेसेबां मानसिफोर दङ बे मानसिफ्रा आन्दायलांनायखाय आरो बे आन्दायलांनाय मानसिफोरखौ जेन' बियो लाबोफिननो हानाय बायदि बिनि थाखायसो गाबदों नोंनि जिउनि थाखाय आंनि जिउनि थाखाय आंनि पापखौ गहोनो थाखाय नोंनि पापखौ गहोनो थाखाय मानसि माहारिनि पाप मावनायफोरखौ सख'नो थाखायसो जिसु ख्रिस्टआ बे गाबदों अन्नानै मानो थाखाय जहननि 3 अध्याय 16 पदा मा होनो बेखौ जोङो मिथिगौ the golden verse of the Bible बाइबेलनि सनानि मोनसे बे verse होनदों माब्रै जे इसोरा संसारखौ एसेग्राब अनबाय बेसेग्राब अनदों एसेग्राब अनबाय जि अननायखौ जों सुनायनो हाया जि अननायखौ जोङो रिजायनो हाया आरो बे इसोरा मा खालामखो गावनि सासेल बिसावा जिसु ख्रिस्टखौ ओरैनो हरबाय आरो बे हरनायनि खारना बेनो जेन' नों आरो आं फोथायनानै आंनि बासायगिरि होननानै जोङो लानानै जेन' जोङो संसाराव थानाय समाव जोङो देरहासार जायो जोंनि ख्रिस्टियान जिबन जापन खालामनाय समाव जोङो जेन' आशीर्बाद गोनां जायो जोङो जेखि खामानि मावनानै जोङो फिथाइ थायनो गोरों जायो बेनि थाखायसो दिनै जिसु ख्रिस्टआ होनदों आं गाबदों नोंनि गहो जानायनि थाखाय आंनि गहो जानायनि थाखाय बे जिसु ख्रिस्टआ बेयो गाबदों बे मोनसे
simple siapa saya jangan menang aja jadi jibanau jangan pasai jangan aja redemption pasai jangan ko menang aja bi pasai jangan ini takai Yesus Kristus nengni jiu ni takai amni jiu ni takai buhum ni mansipur ni gemanai jiu ni takai biar kamden bini kan itu sobiang dah amen kamden dei dangakai kata nengni jiu ni takai amni jiu ni takai je be Yesus Kristus kamden ada dua ciao jeng menahaya jeng beko menahakan be Johan ni dah unes oidani tris korau hai Jiswa be ke draka bidiko lenganen pai zazepai ada Yesus Kristus di tangki ko lane be puhuma paide mansi mahariko pasanya cakai mansi mahariko kaipat apot penikai lemtanai satanai baik sinai nikai sukana cakai embazam hana cakai paide me dia krus sim sumai nane dia zazepai dia jemnai pengorau kaipat jemnai pengorau kaipat jabla naki naiti buhum ni ron mountain sase England ni sase soldier dauha nagra soldier army jabla naki pie ron chidia roman ron chidia jabla naki ekdom gaul lain sade arnai jabla gaul na bosok nane karne ni jebla hal dia men Besomohai sase soldier untuk lemanai besilai kulane dia gaunai bedi kalam nane gauni stiau nase Bible betul Gideon Bible sa be Bible ko be juhut nane korai de be Bible ko korai na Bible ko na sabai Johan ni tinio da solomo eko be korai de korai ne kesekam de Kau Sunday School Yesus Kristus ni semande masalah dengan biar kesekam deh, biar kesekam nai semane, biar Bible porto biar korai nai semane mazabai, bini kacau argo sase, nego dokumen, dua bisapa mau bini baji kuliah peke, biar nego nau nam peke kuliah, jaga kuliah nam peke, oblah bini Mudah percaya, benar rezeki nane nam pemai, rezeki na orang dia mencapai, jika kau ni lepas be gulian nampai nane, orang be legama, jangan terima ham saya, kau ni silai ko nasut nane, be legani, akai ko dia makor nane, apa ini asko di nane, jarang lagi jangan ni tini ada sebab potong ben, be Bible bahasa asko nane. Dia korai cinane ina kuntabai. Ola besok jarak mazabai. Hanba, I believe. Am kutaye hanane dia curi. Ola naide, dari be Yesus Kristus ni pori kalpana. Dari dia musuh polia jenam janai ni pai dia aman sure. Galilea Kapernaum Jordan Desera biar mansi perne pasai janai rahako honane jobra jonca perkosukanane cabai bini agam sunaya mulu jebeke Calvary Crusa jembi. Dan bini kene anda Yesus Kristus je jemba ibi ma Israel bina ma mission hadapa ibi Israel bina ma tangki hadapa Iba Israel benema biban hadapan, biban ko Kristoa bandane cabai, usap cekah ibai, binikan biada cepat, cepat. Saya cakap Israel di polikolpana kalamane, di tangki kolane, Yesus Kristus ko hadapan, bertangkia cabai. Nengni, amni, aku, kau ni
Kristoni Kalvari Krusok Dominai Sejauh Susana Ada nang angko punurai Before Israel Gerapana Lega Menzai Hankina Dan Yesus Kristus Wede Alpe Kristoni China ini Tiada Zabai Nangko Al Angko Gau ni Krus ni Gedada Before Israel Lega Menhanatake Yesus Kristus ni Jumta Rusa Bungai Patriko dengan menahagan Lukas ni Naizita meranai Kau dengan para menahagan Dengan para anak kanasum ni Lukas ni Naizita meranai Rezi do seriau dinai do Ada Yesus geder Lauteng Gatkan henbai apa Nangni akaya Ni jiuko botaya Beko bunganai Dia jiu apa apa Nangni akaya Ni jiuko botaya Beda jabai Yesus Kristoni Jepta Krus ni sawan bungai bata Arbi bata ni Omchana jabai Je Kristoni mense Statement Bungai Patra Ji Bungai Patra Jam Ia Permai Cina Hasede Ma Permai Cina Hasede Je Yesus Kristus Isteri Sablabe Ia Before Isteri Ko Patainane Ia Jiu Kampane Kau Ko Before Isteri Patainane Ia Songsari Mansipane Nonggong lama Ada basai jangan ini lama ko biar jengna pada Bebese Yesus Kristus ni Bifania Gege Pataina ini Bebese statement Bukcinai Right Patai Patra Yesus Kristus ni Je apa Amen Nengniau Kau ko Pataya nane Nengniau Jeng sabsean karena kau koi senau kotai. Jeng sabsean kau ko Israel thalai jeng kotai. Eba kotai ke. Gebang semua jeng prosno sangat. Israel kotai. Nanti doa yang bungai tadi. Kei pernis semua jeng Israel power. Israel power. Gebang Tanjira Sebenarnya Israel Getar Israel Amni Nofar Jibona Amni Bentukot Jibona Amni Kalangi Kalamnai Jibona Amni Parenai Jibona Mana asok Rasake Kenani Jibu Prosto Kalamna Hatu Arbe Prosto ni Kitko Namana Adaka Be Prosto ni Kitko Hai Dengan mendeng nama Dengan sundeng dosa Be Prosto dengan sundeng Nada be Prosto ni Be sunglu Sengali Pitko Dengan mendeng menake Ada dengan mana jadi menake Jangan aku Nengni Isser ko kotainaya Nengni Issernya kau ko kotainaya Be asuk kata Sekali sase Undertaker Yes, sansrinya selengde Sansrinya selengde Jika dia sansrinya selengde Kalau dia makalde Dia tole yang sansrinya dengar dia Dia tole yang Tapi jika dia tole yang sansrinya dengar Kalau mata baik Bini berdeba Dia yang gezawakai Orang nak lahirnya Dia ini hayal senang dengar Sansibai bagaimana? Dawana hayal. Acing jaga beberapa ibarat ablawan sama. Dia bisa dari kita sekarang. Sekarang kita ni orang sase, kita ni sansigram masih tahu sebenarnya. Kalau sansi sekarang dah, bebedi sport orang lagi lain jaga ini. Dia bukan. Bisi ketulia sansinya. Tulia. Amni berdeba. Dia orang hidden.
आङो जेब्ला आखाइखौ ओरै फिदिङो सानस्रिनो हाब्रुआवसो नांहैयो अब्ला बे मानसिया होनबाय नोङो जेब्ला सानस्रिनो सोलोंगोन नोङो दै एसे गोथौआवसो सानस्रिनो सोलोंनांगौ जेन' नोंनि आखाइ फिदिंनाया बे आखाइ ओरै बुब्राबनाया जेन' बियो हायाव नांहैया बे दैयावनो थायो ओरै होननानै जेब्ला बियो second time, third time जेब्लानाखि दै गोथौसिनाव थांनानै सानस्रियो बिनि उनावसो बियो सानस्रिनो रोंदों दा गोबां समाव जोंनि फोथायनायाबो बिदिनो थौले गोथौ नङा थौले दा बिनिखायनो जोंनि फोथायनाया गोगोम जानांगौ मानि थाखाय इसोरनि बाथ्राया जाबाय इब्राहिमनि बिलाइयाव जों मोननो हायो faith is the substance फोथायनाया मोनसे बेसाद बायदि जेखौ जोङो फोथायबाय आङो मोनखाबाय होननानै जोङो लानांगोन मोनसे उदाहरन बुंनोसै आबौ माबुरामनि जिबननि आं बिनि सल'खौ सम सम गोसोखाङो आरो आबौआ गावनि जाथायखौ सम सम जों गाव गोथाङै थानाय समाव जोङो उन्दै समावहाय बे जोंनो खोन्थायो सानसेखालि बियो दैज्लां बोथोराव हलंगि सनितपुर गहपुरथिंजाय बियो इसोरनि बाथ्राखौ प्रसार खालामदों आरो बेजों लोगोसे सानै मानसि दंफायो बे हलंगियाव बियो मा खालामबाय इसोरनि बाथ्राखौ बियो गिर्जायाव खोन्थाबाय इसोरनि बाथ्राखौ बियो जेब्ला प्रसार खालामखांनायनि उनाव प्रभु बसबो होदों प्रभु बस होखांनायनि उनाव जेब्ला गिर्जा गयो ओरैबायदि अखा हाबायनो अखा हानानै मा जाबाय बे हलंगि दैया माने हाजोनिफ्राय फैनाय नालाय अरुणाचल हाजोनिफ्राय फैनाय एकदम गुलुं गुथुं देरबोबाय दैया देरबोनानै दा बे दै हलंगि दै बारनानै आरो बेवहाय गिर्जा मोनसे खालामहैबावनांगौ जेब्ला बिसोरो थाङो बै आबौ माबुरामजों थाफानाय सानै मानसिया होनबायनो हाब थांनो हानाय नंला दैया माने लुन देरबोबाय आरो बिदिनो हाजोनिफ्राय दंफांबो गोजावबोबाय ओरै होननानै अब्ला मा खालामबायनो आबौ माबुरामा बे सानै मानसिखौ आखायाव हमनानै गावनि मनाखौ गोदोनायाव आलायनानै हमनानै एकदम गोजौथिं नायदावनानै दैसाजों थांनानै बारनानै गिर्जा खालामहैबाय आरो बेखौ सोर साखि होदों सासे सावथाल मोसौ गुमदोंमोन बियो नुबाय बे दारि गोलाव मानसिया बे सानै मानसिखौ आखायाव हमनानै दैसाजों थाबायलांनानै हौरै बारलांनानै गिर्जा खालामहैनाय आसरित मोनबाय बे दैयाव बोरै थाबाय बे दैखौ बोरै बारलांखो लुन दैया देरबोबाय अखा हानानै बियो मा मोनसे आबौआ होनदों आङो फोथायनायजों बे दै देरनायखौ आङो नुवाखै हा गोरान बायदिसो आङो बे सानै मानसिखौ लानानै थाबायलांदों होननानै अब्ला बे फोथायनाया बेसेबां गिदिर जोङो फोथायोब्ला गासैखौबो जोङो मावनो हाजोबो दा बेनिखायनो जिसु ख्रिस्ट'आ होननो जाबाय आफायाव आं आंनि जिउखौ गथायबाय आरो बे जिसु ख्रिस्ट'आ गावनि जिउखौ सम्पुर्ण भाबै बे बिफा इसोरनाव गथायनायखाय सानथाम हरथाम गोथै दन्दराव बे दोनजादोंमोनब्लाबो सानथामनि उनावहाय बे सिखारबाय दिनै जों जि इसोरखौ फोथायो बे गोथां इसोर जिबित इसोर गोथै इसोर नङा जों गोथां इसोरखौ फोथायो दा बेनिखायनो जोङो फोथायनानै जोंनि व्यक्तिगत जिबनाव जोंनि नखर जिबनाव जोंनि फरायनाय जिबनाव जोंनि साख्रि मावनाय जिबनाव जोङो आला आदा जायाबानो
जोङो आलाम्बा जायाबालानो बे जिसु ख्रिस्टखौ लानानै जोङो आवगायलांनि दिनै बे जिसु ख्रिस्टआ नोंनि थाखाय आंनि थाखाय बे क्रुसाव आलाय जाबायब्लाबो बे गोथां इसोर बे गोथां इसोरनि समायसाफोरखौ जोङो जुदि समाधान खालामजानो लुबैयोब्ला अब्ला बे गावनि खनानिफ्राय बाइबेल गांसे दिहुननानै बियो बाइबेल पद मोनसे फरायनानै बेनो खोन्थाबाय आरो बे बाइबेल पदआ गुबुन नङा जहननि 3 अध्याय 16 आरो बे जहननि 3 अध्याय 16 पदनि गेजेरजों गोबां मानसिया ख्रिस्टखौ आरो इसोरखौ मोनदों बिनि अननायनि रुपखौ मोनदों बिनि अननायनि फिथाइखौ मोनदों दिनै जोंबो बे इसोरनि अननायखौ सोरनि गेजेरजों मोनखो जिसु ख्रिस्टनि गेजेरजों बिनि अननायनि सिन स्वरूपै दिनै जिसु ख्रिस्टआ नोंनि थाखाय आंनि थाखाय बियो क्यालभारि क्रुसाव थैबाय गावनि जिबनखौ बियो जोंनो होबाय गावनि जिउखौ बियो जोंनो होनानै दिनै बियो आरोबाव जोंखौ गोसोखांहोदों दिनै गुड फ्राइडे मानि थाखाय गुड फ्राइडे मोजां सुक्रबार सोरबा मानसिया सौथुनानै हान्थु दोलायोब्ला बा स्कुटि सालायलांनानै बा बाइक सालायनानै गोग्लैनानै हान्थु दोलायोब्ला भेरि गुड होनगोन नामा मोजां होनगोन नामा मोना आयै हाबाब आथिं बायबाय नामा बिगुरा दोलाबाय थै ओंखारबाय होननानै जोबोद दुखु खालामबागोन आरो बे मुहुर्त समाव जोङो सिपियाव रुमाल दंना रुमालखौ बख'नानै बिनि थैखौ जोङो फुगारनानै होगोन बा खाथबनानै जोङो होगोन नाथाय दिनैनि दिनाव जे इसोरनि फिसा हौवा जिसु ख्रिस्टआ क्यालभारि क्रुसाव दोनथाबजाबाय जोङो मानि थाखाय गुड फ्राइडे होनो बेड फ्राइडेसो होनगोन गाज्रि सुक्रबारसो होनगोन नाथाय जोङो मानि थाखाय गुड फ्राइडे फारसेथिं गाज्रि नाथाय बेराफारसेथिं जोंनि थाखाय मोजां सासे मानसिनि थाखाय गाज्रि नाथाय बुहुमाव थानाय मानसिफोरनि थाखाय मोजां रादाब जि मोजां रादाबनि गेजेरजों जोंनो बहु जानायखौ मोननो हाबाय जि जाथायनि गेजेरजों जोङो आरोबाव पुनराय बिफा इसोरनिफ्राय जोङो गोजान जाबायमोन दिनै बे क्रुसनि गेजेरजों बे बिफा इसोरजों जोंखौ आरोबाव बेंस्लायहोबावबाय जोंखौ गोरोबहोफिनबावबाय जेखौ जायगा बिफाया बे बिफाखौ आरोबाव जों पुनराय आंनि आफा आब्बा होननानै जोङो बुंनो खाबु मोनबावबाय सोरनि थाखाय जिसु ख्रिस्टनि बे सैनांनायनि थाखाय दा बेनिखायनो ख्रिस्ट'नाव अनसायग्रा बिदा फंबाय बिब' बिनानावफोर देरबोनाय जोहोलाव सेंग्रा सिख्लाफोर उन्दै उन्दै गथ'फोर दा बेनिखायनो दिनै बे इसोरा जे जोंनो गावनि सासे फिसा हौवा जिसु ख्रिस्ट'खौ होबाय दिनै बे जिसु ख्रिस्ट'नि उदाहरणफोरखौ लानानै जोङो गाव गावखौ बे बिफा इसोरनाव गथायनि बे बिफा इसोरनियाव जोङो फैनि जेन' बे इसोरा जोंखौहाय नाजावनानै जोङो पुनराय गोदान रुप लानानै जोंनि फोथायनायफ्रा गोग्गोम जानानै जोङो बिनि खाथियाव जोङो सहैनो हानाय बायदि बेनिखायनो आङो बेखौनो बुंनानै फोजोबनो हास्थायबाय जे जेरै जिसु ख्रिस्ट'आ बिफाजों दान्दिसेनि थाखाय नागारजादोंमोनब्लाबो जोङो संसाराव थानाय समाव दान्दिसेनि थाखाय संसारनि रुप माया बावथिनानि गेजेराव जोङो लिप्त जानानै थादोंब्लाबो फै जोङो बे जिसु ख्रिस्ट'नाव फैफिननि पुनराय जोङो बेखौ फोथायनि दान्दिसेनि थाखाय जोङो इसोरनिफ्राय जोङो गोजान जादोंब्लाबो फै जोङो बे बिफा इसोरनाव जोङो फैफिननि जेन' बे इसोरा जोंखौ पुनराय नाजावो आरो जोंनो जेरैबायदि जोंनो आशीर्बाद नांगौ बे आशीर्बादखौ जोङो मोननो हानाय बायदि बेनिखायनो ख्रिस्ट'नाव अनसायग्रा बिमा बिफा बिदा फंबाय बिनानावफोर
दिनै आं मोनसे सोंलु सोंनो हास्थायो बे सोंलुआनो जाबाय नों बे इसोरखौ एबा नोङो बे जिसु ख्रिस्ट'खौ बेसेबां फोथायो बेसेबां फोथायो नोङो जुदि फोथायनाया साज्रां जाब्ला नोंनि फोथायनाया जुदि थौलेब्ला नोङो इसोरनाव बिब्लाबो नोंनि बिनायफ्रा माबायदि बेयो आकाशाव ओरैनो हाद्रिफोर बिरबायनाय बायदिबो बिरबायगोन बेनिखायनो सासे आमेरिकानि सासे पास्टरा होनदों when you pray that your prayer breaks through the ceiling of your house नोङो जेब्ला आर'ज खालामो ओरैबायदि नोङो आर'ज खालाम जेन' नोंनि बे आर'ज खालामनायनि सोदोबजों नोंनि सिलिंआ गब्लंलाङो आरो नोंनि बिनाया इसोरनाव सफैयो होननानै बेबायदि बुंदों सासे आमेरिकानि गिदिर अब्ला दिनै जोंनि बिनाया बे सिलिंखौ बारो नामा जोंनि फोथायनाया जोंनि न'नि रुमनि सिलिंखौ सोरखिनो हायो ना हाया दिनै आनजाद नायनायसाय नोंनि प्रार्थनाया नों उन्दुग्रा खथानि सिलिंखौ सोरखिलांनो हायो ना हाया सोरखिलाङोबा निश्चय बे सिलिंआ गब्लं जालांगोन अब्ला नों मिथिनो हागोन जे नोंनि बिनाया सोरखिलांबाय बिफा इसोरनिसिम जुदि बे बिनाया जुदि सिलिंआ गब्लङाखैब्ला अब्ला मिथिदो बे सिलिं सिङावनो दं बेनिखायनो जोङो इसोरनाव गोगोमै जोङो प्रार्थना खालामनि इसोरनावहाय जोङो गाव गथायो बेनिखायनो जेरै जिसु ख्रिस्ट'आ नोंनो आंनो जोबनो गैयै गोथां जिबनखौ होनो थाखाय बे गावनि जिबनखौ होबायब्ला जोंबो बे जोबनो गैयै गोथां जिबनखौ मोननो थाखाय आरजिनो थाखाय नों जेखि मावा मानो नोंनि फालांगि खालामनाय जिबनाव नोंनि फरायनाय जिबनाव नोंनि साख्रिनि जिबनाव नोङो जेखि खामानि मावा मानो बे जिबनाव जोङो फिथाइ थायनो गोरों जानाय बायदिनो जोङो इसोरनाव फैनि आरो जोंनि इसोरा गोथां महान इसोर बेजों समान आरो गुबुन इसोर गैबावलिया बेखौ नागारनानै गुबुन इसोर गैबावदों बे इसोरा गोथां इसोर बेनिखायनो ख्रिस्ट'नाव अनसायग्रा बिदा फंबाय बिनानावफोर दिनै बे समावहाय गुड फ्राइडेनि समाव दिनै बे मुहूर्त समाव जोंनि जिबनाव माबाफोर जुदि खहा जादोंब्ला जोङो दान्दिसे इसोरनाव गावखौ जोङो गथायो जोङो बयबो मेगन गोसो आरो जोंनि गोसोफोरखौ इसोरनि जोङो खालामो आरो जोंनि जिबनाव माबाफोर भुलफोर जालांब्ला जोंनि जिबनाव जोङो माबाफोर मोननो हास्थायनायखौ जुदि जोङो मोनाखैब्ला जों बे गासैखौबो इसोरनाव गथायनि जेराव बे इसोरा जोंनि साननायफोरखौ जोंनि हास्थायनायफोरखौ बे जाफुंहोयो आरो बिनिफ्राय जोङो आशीर्बादखौ मोननो हानाय बायदिनो आरो जोङो नायनि जे मानि थाखाय आङो मोननो हायाखै निश्चय जोंनि व्यक्तिगत जिबनाव माबा मोनसे नङा मोनसे निश्चय जोंनाव गोरोन्थि दङ बे गोरोन्थिनि थाखाय जानो हागौ जोङो इसोरनाव बिब्लाबो जोङो मोननो हायाखै जों बे गासैखौबो जोङो इसोरनाव गथायनि आरो इसोरनाव बिनि आरो बे इसोरनि खाथियावनो जोङो थानि जोङो आर'ज खालामो गोथार